Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, kadagita nga aldaw, kalpasan ti panawen ti rigat, agsip nget to ti init, dinto agranyag ti bulan, agtinnag to dagiti bitwen, ket dinto agsusurot ti ornos dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na makita danto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep, nga umay anapnuan iti pannakabalin ken dayag. Ibaon nanto dagiti angheles amapan kadagiti upat asuli ti daga. Ket ornongen danto dagiti tattao a pinili ti Dios manipod iti amin a paset ti lubong. Adalin nyo ti sursuro a maadaw iti kayo nga igos. No aguggot ken agrusingen dagiti bulong na ammuyo nga agbaliwen ti panawen. Kastamet nga inton makita yo a mapasamak dagitoy. Ammuyo nga asidegan ti tiyempo ket dandani mangrugi. Laglagi penyo ang mapasamak to amin dagitoy, sakbay amatay dagiti amin a tao iti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken daga, ngem pulos adin tumapukaw dagiti saok. Ngem no maipapanti idadateng dayta nga aldaw wenno oras, awan ti makaammo, oray dagiti angheles sa dilangit wenno ti anak. Tilaeng ama ti makaammo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo. Good morning. Welcome kadagiti naggaputi na dumado mga luglugar. Do pa iti taga Santa Cruz, taga Seattle dagita. May kayto agparang madamdaman niya. Nagbasa kami ti Catholic School, ijay San Jose. Katunggal Miyerkules, agmisa kami, ti ikastada di eskwela mi, kada classroom, agkolektada ilistada ti daton mi. Naduma-duma, ada ka eskwelaan mi, gaputa handang agtaltalon, ti tatang na agtrab-trabaho ijay Manilan sa kanayon nga kwarta ti itid na taapaya sayang kano jay bagas ket da kami gaputa makwarta kanayon a bagas no dadduma malipatam jay bagas mo mga lakas sopot godwaem jay daton jay kaudam jay daton jay kaabay mo napiatap no addam kasi mailista ke mamaynusan kano awan daton mo kasjay kada Miyerkules kasjay ti kami jay Catholic School jay San Jose di practice mi jay mo no kasano tatan kaday jay nga daton kada kami siyempre idi pa ila hangko maawatan ano niya ti daton agrekrikla mo ka nagbutsyog ni paday kanin na amin day ta igatang na lugan na ay excuse me ada kay nga taga Sigubia ka may masagid ta kwartayo damagan nyo kada dagita taga finance ka so dapay tinakautang hami mayati sistema tayo dito Nueva Sigubia ta hami masagid ta kwartayo hami masagid nga personal nga usarin ti padi dayjay upis ti mang tenggel iti sabali mabalimpay nga mahaan kanya tayo kay idihang ko maawatan no nya ti daton iti panagawat ko ti daton idi obligado ka amang ted lakas jay. Mas lamulakan niya yo Naduma-duma nga klase ti panagdaton. Di kalman ade may nangyad ti daton nan sa nga silupin nga lip-aken na iwa-iwa na ukisan pa yan. Si datay tumadamdama, adamo may nangyad tinatengnan, taparan tumadamdama para di kongreso tayo. Adamo nagitiden nagaya daton. Naduma-duma nga klase ti daton. Ngam no kitaan tayo dito maibasa, ti umuna nga maibasa, dagiti Hudyo, idaton da, idi panawa, idi adda ni Apo Isus, kinsakbay ni Apo Isus, ti daton idi pagsupapak ti basol. Idaton da iti altar ulit-ulitin na ko na nangar ni Daniel, dagiti Hudyo ulit-ulitin na nga inda ay, iti maikadwa maibasa dayjay. Ulit-ulitin da nga idaton, ti disayem nga daton, tapang supapak iti basol. Iso nga idi, no damor nga adot itinag mo di kolekta, dakkel nga mapanji kararwa sa dilangit ti kararagam. Kano dakdakkel ti idaton mo, dakdakkel mo ti tiyansam.
Kadi pa ino dito Salcedo, nagbasit maisalakan na gino. Second collection. Kuna niya po, padi ka, klingling. Kuna, may mo diaguni ka no, mapanjilangit. Datayo haanen, kuna na, tibay kadwa nga maibasa ni San Pablo, kadagit, tiahan nga ni San Pablo, surat kadagiti Hebreo. Anya dayjay, naaramidan ti kang runaan adaton. Anya dayjay kang runaan adaton dadtoy tinasantuan nga altar ni Apo Jesus. Haanen nga numag-agdat-daton tayon, haanen nga pagsupapak ti basol. Naglakaki, di no ti surutan tayo kapag supapak ti basol, da kayo nga adda mabalin na, di mat? Nalaka, aglalaki kalatan, agbabae kalatan, agtakaw kalatan, agdaton kanto iji simbaan. Di ba naglaka? Supapakam lang. Uri hangga basta adda mabalin mo, uri hangga garamid ti nasaya atin, basta agdaton kalatan, kararagan na kanto ni Pade. Haan nga mabalin. Haanen ko na ti may kaddo nga maibasa, na nalpasen ti kang runaan adaton, nga ison tinang punas ti basol, iso nga dagiti daton tayon, tulong, pagayat, pagyaman, kini Apo Diyos, kadagiti bendisyon, kin grasya na kada tayo, daytan ti daton. Apa yung gamin niya kastoy ti sarsaritaan na. No kitaan tayo, dagiti maibasa tayo, umuna. Ibagbaga na, diti umuna nga maibasa, agparang to ni Miguel, ti anghel ti Apo, addan to listaan na no sinno, dagitay maisalakan. Addamot issue sa tilistaan. Tano malabsan tinagan mo, iya ayoda ka, makigubat ka. Di mat? Nakareklamo ka kini kapitan, day tanga kapitan. Agdalos tayo, dagitaan nga kakagawad ka datanaw, ti agdalos. Intun maikabil ta, hangan na ikabil tanagan mo ta ayoda ka. Ay, suda man la ti agnamnam, ay, sadot ka mo nga ron. Kritik ka, mo maitultulong mo. Intun handa ka inlista sa ka, agreklamo. Kaya di adan tulistaan na, sino dagiti nakalista ko na. Sino dagiti addanagan na nga mapan pagtitipunan tayo. Umuna. Sino dagiti addalistaan na kunana. Idi na idatonan ni Kristo. Idi inted nan tibiyagnan dayta ti perfect offering. Di mat kanya tayo no agidaton da idi ka daytay unblemished lamb kunana dayjay. Daytay karnero nga awan ti paka pilawan na. Nang nanggagyo dayjay. Kani Apo Jesus ti karnero nga awan pakapilawan na. Kaya idi kanya da, no ti karnero nga idaton mo ka luping tilapayag na, han nga mabalin. Kaslamo ila kanyayo. Imay ni mangagas, partin nyo tababoy, inton na partiyo, bangking ti dalem na, balbalyan nyo, ay siya ka, ala nga ala ka, manutikab mo ti iawid nan. Unblemished lamb. Idi ununa na, ti padi, kitaan da pa, no perfect. No, da kurang mo, at da madina, impediment kanya, da iti, kasladjay, perfect offering. Ngamtat ta ni Apo Jesus, ison tinaidaton iti altar nga perfecto, nga awan pakapilawan na, kinapakawanan ti basol. Kasano pan nakapakawan ti basol? Nailista tayon. Iso nga ko na, sinod di igganan ti anghel kada listaan na datayo. Di mo't no agbutos kayo, ada diti ikabil ni Mr. Inya dita indelible ink. Kano binunyagan na kanay Apo Padi. Adda indelible mark tayo, hantay nga makita. Nakasurat tanagan mo ijayan. Nakaramang kan, gapo da ito'y daton nga imay ni Apo Jesus. Ta iso nga rutin ng ilungalong tibunyag. Iso nangilungalong ti misa, iso tinangirogi dagiti sakramento, idinabunyagang kan, nakaramang kan, iti bagina nakasurat tanagan mo. Kaaddan to di gundaway nga umay ti anghel ko na nakaramang ka di jay. Ngam kaya na nga sa uwan no nakasurat ng tinagan mo, adda ti pan nakaisalakan ka na tayo. Ngam haan nga 100%. Mabalin ako na ni Santo Papa, kano addaman impyerno, no mabalbalin awang kumanagyan. Taapayaman ang nga asin ni Apo Diyos, nga ti tao, adda ti aramid tayo, di tulong ti pan nakaisalakan, nabunyagang kan, naisalakan kang kin Kristo, di aramid mo, ti mangtulong ti pan nakaisalakan mo, anya day jay. No ti tao kinatangsit, nga han na kayat ti agbabawi, kadagiti basbasol na,
iyadayo na ti bagina, uray kayat ti Diyos nga maisalakan. No ti tao kan na kayat nga pagbabawyan dagiti kamalina, nangro na dagiti nadadagsen, uray kayat ni Apo Diyos nga alaen, iso ti mangyadayo di bagina, iso ti nga maisalakan. Kaday to'y perfect offering ni Apo Jesus na dadtuyan, pinunas nan ti basol, agtultuloy nga mangpunpunas ti basol, itinasantuan ako munyon. Kunana ti may ebanghelyo tayo, nagmayat. Anya ti imbagana, agsip nget to, umayto ti anak ti Diyos, nakabatay ti ulap, apay nga dayto ti ibagbaga na into gamin no next Sunday, Christ the King. Ibagbaga na ti kanibusanan ti lubong ni Kristo ti Ari. Kakunana ti langit ken daga marsuod to madadael to. Tintulaeng saok ti agbati kunana. Kasano ti panangilawlawag tayo ngortata padasen tayo. Kunana jay opening prayer tayo. Ti panagserbiking kaapo iso ti pakakitaan ti agnanayon kendi agsarday aragsak. Panagserbiking ka. Kitaan tayo. Di mat dagiti very worldly, very temporary dagiti ragsak tayo. Kitaan nyo di ubing. Itugot yo ta apuyo, itugot yo di anak yo, mapangkayo di tiyandaan, kakaasi kaya mga apot di matanan no labsan na dagitay ay ayamhaan. Lo, di dyan ay bulan kung kunay kasi mo ta sigurado nga agpagatang uri na gado ay ayam nan, agapa kayo, agkulaidag no. Di dyan laang tiragsak na ay ayam. Nalpasin, hampay nga makan. Inton kuwan, ngumato day jay, ragsak na. Ton dumakdakil, bisikletan. Dumakdakil, motoren. Dumakdakil, kutsen. Dumakdakil, balayan. Ngam na nakagatang ka, kasla kung makada kayo, very temporary mo, iragsak tayo. Ang ambisyonam data ka, motor mo, ang ambisyonam data nga lugan mo, into na adatan ka, mataptapukan to maglaang. Malaksid ano ikam ti kandela na takas la blessed sacrament na apam mo, Diyos ta, lugan mo. Haamat, temporary. Ingkargarigatam tinagbalay. Into na nakabalay ka tinakadakdakilanan, ta damot ka ba ulam? Ay apaw, tintula matangtang danam nga agdalos at nagsulit mat. So malaang, temporary. Kada kayo nga nagtrabaho, kada kayo nga medyo natataenganan, idi tartari gagayan tayo tagtrabaho, apo, agkatrabaho, ako ma. Idi naawat ka, pero may ragsak mo. Idi nagtrabaho ka, apo, agritayrak ko man. Apaya. Ti inaldo-aldo nga pa nagbiag tayo, very temporary mo, very, anya na ganan, apagbiit, very short mo, jiragsak tayo. Nagbiit. Haan na masupapakan. Kasla ko mamat, nanya ka no, mestra ka, agtrab-trabaho ka, munisipyo, wana anyaman, gurang nga gurang ka, apo apang kamo jikan doon, siyempre maayayo mo tabagbagim, pakuluram mo, paunat mo, agpakyotex ka mo sa ka, agarte-arte nga, agkapot di tricycle. Nalpas dong aldaw ko, awamatan. Awamatan. Temporary. Kasla malakan niya tayo, nagbiit. Kung kitaan tayo, oray tibiyag tayo, idi abutan tayo ti karir tayo, nagpingat tayo, idi nagpas di alimpatok ti karir, kaya tayo agretire tayo. So nga rin kuna na nga, kung kuna pa di Facebook nga, which is true mata oray siya, ka medyo biktima ak matikas to yun. No sumrek kami idi, pokulon, wow, eternity, drakar, tatang ka, nare-relax mo, no sumrek ka ka, efficacent oil, omega painkiller mo, daya mga angot mo, kadadagitay. Isumot tiragsakin, apa yung mga bangbanglon, naangot ko na matan, nalpasin. Ngam apay ti ibagbaga na ditoy nga ti saok marsu ay ti lubong marsuod ngam ti saokaan ti panagserbi ti agpaot kunana. Isu nga dagito nga ragsak tayo, adu dagiti pangtapal tayo, ti biag tayo, karir lugan sa nikwa kada amin ngam di pala ang gayam pudpud no nga ragsak ti agserbi ken kuana. Kitaan niyo may sa pamilya. No adda ayat no agbiag ti sao ni Apo Dios iji maysa nga pamilya ta adda pa nagpipinnakawan uri adda agkam kamali naragragsak to payla engem dayjay minil-milyon ti sanikwana. Di pa nagkakaaruba.
No, addag kamali, addag panagpipinakawan, awatem, agsisinnerbi, naragsak nga pa nagserbi iti kay kaaruba. Naragragsak to pala, ang di jay adda titulom. Ngam awam mamatpatiking ka. Ay di trabaho tayo. Nagmayat at ang trabaho, nagmayat ti umawat. Suffering to pala, ang stress to pala, ang no data katrabaho, di kayo maagsar-sarita. Agpinpin na sugki kayo, isong ako nga, at dalapunpunak ito nga nakakusilap, ay yak itultuloy. Tanod at duma, ti pangararamidan tayo, tirigat tayo, datayo. Mabalim mo mga pakawanan, mabalim mo ti agpakumbaba. Mabalim mga so papakam iti ayat kinragsa ngam no ti pampanunutom kadya kamalina ala inlansam ti bagim di jayan dim kabailan ti mamakawanan impierno ang abiyag dayta. Iso nga ro dati kunana ti pakasarakan ti ragsak iso ti panagserbi. Kati salsalud-suden na dito'y kakabsat datayo kumatat ta agdama. Nakamaldit ginagan tayon idinabunyagan tayon nakaramangkan. No agbibiyag di sa uti Diyos king ka. E di balayo, mariri-nada ka di nga agbibiyag ti sa uti Diyos king ka. E di trabahom. Mariri-nada ka di nga agbibiyag ti sa uti Diyos king ka. Iti community tayo, iti gimong tayo, di pa nagkakaaruba tayo. Mariri-nada ka di nga agbibiyag ti sa uti Diyos. Kano agbiyag kanya tayo dayjay, awan dua-dua kukuha na ka. No agbibiyag ti sa uti Diyos kanya tayo, no maibiyag tayo, maiburay tayo, awan dua-dua, kunana, nakalistamot, ajinagan tayo. Tipay pagsayatan na daytoy. No agbibiyag ti sa o kada tayo, no adda ti ragsak kada tayo, no maibilang tayo ako kuana, anya ti gungguna tayo, nanamay nga biyag, naragsak nga biyag, naginawa nga biyag. Ngam no ti biyag tayo, may sa akamali, ilanlansa tayo, may sa nga panakairuruman, tututukan tayo, di tayo kabailan ti mamakawan, ay ka-impyerno ang abiyag dayta. Iso di ko na mapandati sa bali, agnanayon nga panakaibabain kintuok. Kati saludsuden na, adda ka di pa nagserbi nga napudno. Ti masal saludsuden na, kas ano ka ado tinakari na nga adda ni Apo Diyos king ka. Adda ka di makariri na nga adda ti Diyos gapo king ka. Kaya na nga saon, kas ano ka ado tinaserbiam nga napudno. Kas ano ka ado tinapadasam nga inayat. Kas ano ka ado ti tao nga pinakawan mo nga nagkamali. Kas ano mo ti ka ado nga nagpakumbaba ka di nagkamali ka. What is the use of your career? What is the use of your sanikwa? What is the use of your title? Nagnay ngayong ngamdamot gapuking ka. Awam mo ti makariin na nga adda ni Apo Diyos gaputi di mo kayat nga pagbabawyan kasano nga ron ti kuna tayo di nga panakaisalakan kakakabsat dito yung mati awis na kanya tayo dito yung mati ibagbagan na kada tayo nakalistan ajinagan tayo anak na tayo ti Diyos datay amin at depende lang kanya tayo no tarigagayan tayo ti umadayo maikadwa kasano dito nga agnanayon nga sa uti Diyos sika kinsiyak na ibunyag nga rod kanya tayo babaan ti daton nga agnanayon nga haanin nga mapugsat nga daton may maysa nga napatig nga daton ni Apo Jesus nakamula kanya tayo katatatis karit na ti challenge na kanya tayo kas ano nga agbibiyag dayta nga sa uti Diyos king ka babaan kin Kristo ti aramid mo ti panunot mo ti panakilangan mo maririinada ka di nga adda ti Diyos itigimong tayo tasika tao na kangaro ti Diyos anak na kangaro ti Diyos. No maarami dati kakabsat ka anya tiragsak tayo biyag nga naginawa biyag nga awan pagkurangan na biyag nga adda nagkaykaysa kasla kadagiti disipulos na karitan tayo ti bagbagi tayo no kurang pa ti impaay mo nga ayat karitam di bagim nga agayat no kurang pa ti impaay mo nga napudpud no nga panagserbihan nga panagin ko na ipadas mo ti agserbi no kurang pa ti kinapakumbaba ikarkarigatam ti agpakumbaba dayta mo ilati kaya na nakurang pa di pamakawantap no naragsak ka. Ipadas mo nga isero di pamakawan mo. Hanggang mga ibabati. Takitaan tayo no kasano ag-transform. O rekutaan nyo. No maaramid mo dayta ay kapo. Agraman rupa tayo lumawag. Agraman rupa tayo rumagsak. Tiwagas ti panagbiag tayo naragsak.